Scout at your disposal, sir. Da sieht's wohl wieder. Antreten. On my way. I'm ready to take your orders. Was möcht er? Nein. Ich beherrsch dich. Jetzt kann ich theoretisch das Ding sprengen, oder? Let's get things going. Aha, da schau her. Ein Kettenfahrzeug. Your orders, Lieutenant Colonel. Aber erst einmal eine kleine Sprengung. Da freuen sie sich, die Nazis. On my way. Sapper reporting, sir. Let's go. Deckung. Hat er's gemacht? Scheiße, der war nicht fertig. Schnell nochmal. Ja, da muss der Balken erst mal weg sein, gell? Jetzt. On the move, sir. Weiter, lauf. On the move, sir. Ja, das war der zweite. What's next, sir? Pass auf, jetzt werd ich erst mal speichern. Scout reporting. Und dann könnt ich mal nachschauen, was da rum los ist. Wahrscheinlich allerhand. Sieht er mich? Nicht, gell? Ja, da könnt ich praktisch. Ist er fit? Jetzt. Eine kleine Notheilung. Understood, sir. Aus dem Graben in den Graben. Let's get things going. Treffen die da mich? Nicht, oder? Oh. Aber sehr viel schon angesprochen. Das haben wir gleich. On the double. What's your point? Your units are under attack. Freunde, der schützt es. Ja, gut. Plan B war nicht so gut. Your orders, Commander. Your orders, Commander. Ja, Deppen. Destination clear. Understood. Changing position. Jetzt. Moving out. Destination clear. War nicht die beste Idee. Dann locken wir's um. Yes, sir. Saddle up. Ja, da deckt das. Da fliegt schon. Sapper reporting, sir. Let's go. At His Majesty's service. Your orders, Commander. Get him! And get him! Ja, der Herr Offizier, ha? Kill those Krauts! Dass du dich schämst. Ja gut, das hat er davon. Vorsicht, Verstärkung. Your orders, Commander. Vorbei. Das war grad Kanonenfutter. Pass auf, mein Scout. Könnt ich eigentlich wieder speichern, oder? Das ist jetzt mal ein guter Zeitpunkt. Und die müssten wieder verortet werden. Warte mal, geh mal her da. Understood. Here I am, Commander. Moving to position, Commander. Halt, Deppen, außer da. Let's do it, sir. Let's do it, sir. Pass auf, dort ist Fahrzeug. Kein Schwein mehr daheim. Jetzt, wenn ich mit der 88er da viere fahr, wart einmal. Die muss ich umschalten, gell? All right. Auf Ground Defense. Seht das? So, man schießt die nix. Keep moving. Ein Offizier. Das haben wir gleich. Commander here. Attack! Ui, da springt er. Ja, bleib nur da, gell? Moving to destination. Nicht davonfahren. Los, gehn mer. Commander here. Your units are under attack. Du, gell? Ja, der arme Offizier, ha? Ein Kübelwagen. Oh. Hätt man den, hab ich ihn pulverisiert. Pass auf, da sind die anderen zwei Bunker, gell? Nein, hört das auf. Das sprengen wir doch. Pass auf, hier wieder. Nein! What's your point? Your orders, Lieutenant Colonel. Eine schießwütige Flak 88. Wo sagt er jetzt? Jemand da hinten? Ja gut, pass auf. Komm schon. Etwas Dynamit bitte. Damit fliegen die Nazis so gut. Und in Deckung. Ja, das war der dritte. Jetzt fehlt mir grad der da und der da hinten, gell? Der große. Eine Radarantenne, ja gut. Wenn's sein muss, tu ich's auch pulverisieren. Könnte allerdings, ja, das Ding da, ha? Könnte man eigentlich beschlagnahmen. Ein Scout, Flammenwerfer und die Bazooka-Kämpfer. Wie schaut da hinten aus? Ah, ich seh schon, es geht. Da haben wir freie Bahn. Commander here. Ja, pass auf, die Herrschaften. Ihr dürft ein bissel fahren gehen. Wo läuft der hin? Sapper reporting, sir. Your units are under attack. Deckung. Ja, da hinten, ne? Da drin, hä? Der Hund, der. Da steigt er aus. Da muss der Sanitäter ohne. Und da sitzt noch einer drin. Commander here. Das haben wir gleich. Attack! Wo wollen die hin, hä? Da bleiben. Ja, ich schätze mal, denen is vergangen, gell, zum Ballern. Ja, keine Lust mehr. On my way. Moving, sir. Yes, Commander. So, seht das? Wie schaut denn da unten aus? Scout at your disposal, sir. Aha. Da sitzen sie noch. Closing in on target, sir. Jetzt hoff ich doch, die erbeuten nicht die Flak. Mann, ich hab ein Problem. Commander here. Flank them from the right. Ja, Mann, schieß. Nicht das. Your units are under attack. Scheiße, das hab ich mir gedacht. Ja, hat's, wen hat's zerbröselt? Scheiße, warte mal. Ich mein, geht ein bissel schöner. Also, ich glaub, das hab ich nicht gespeichert. Scheiße. Ready for recon, sir. Ja, gut. Closing in, sir. What's next, sir? Jetzt hätt ich gemeint, hab ich schon gespeichert gehabt. Fine. Aber dafür bin ich bekannt, gell, dass ich's gern vergiss. What's next, sir? At His Majesty's service. What's next, sir? Closing in, sir. Weg da. Doch nicht. So, gleich nächste. Damit wir vorwärts kommen. Nein, beherrsch dich. What's next, sir? What's next, sir? Pass auf, ihr weg da. Closing in, sir. Und dann sitzt da drin einer, gell? Im Lagerhaus. Ja, du nicht. Du bleibst da. Ready, sir. On my way. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Ja, das hat er davon. Medic to commander. As you wish, sir. Jetzt wedder erst emal speichern. Da, mann, geht's wieder nach hinten los. I'm here, sir. Pass auf, schickst du mich da uff? Destination clear. Right, sir. Ja, jetzt hab ich da drüben diese Affen, gell? Closing in on target, sir. Die mir das Leben erschweren. Wobei, im Grunde kann das eigentlich umgehen, oder? Kann mir eigentlich egal sein. Closing in on target, sir. Ich mein, ich muss ja da hin, die. At His Majesty's service. I'm here, sir. Ready for recon, sir. Pass auf, einmal speichern. Und dann werd ich mal da hinten ausspionieren. Da ist nämlich ein MG-Nest. Ein gemeines. Need medical assistance? Your orders, Commander. Waiting for your orders. Moving! Ja, wer denn das da? Ein Offizier und ein Maschinengunner. Scheiße. Das Ding bewaffnet. Waffenlos. Ja, das lohnt sich gar nicht. At His Majesty's service. On my way. Your orders, Commander. At His Majesty's service. Steht der drüber? Ja, was treibt er dann? Ui. Alter, schieß. Your units are under attack. Ja, das ist nicht gut. Ja, gut. Scheiße. Ja, wir waren da unten, ha? Ja, das weiß ich. Da rund war einer. What now, sir? Was sagst denn, wenn ich? Machine gunner reporting, sir. I'm on it, sir. Ja, Freunde, außer da. I'm on it, sir. Rettet. Machine gunner reporting, sir. Zurück ins Glied. Ich könnt ja theoretisch da reinwerfen, oder? Ja, ich probier's mal aus. Let's find those Jerrys. Ready, sir. As you ordered, sir. Here I am, Commander. Ja, sieht er mich? Leider schon, gell? Let's hit the Krauts where it hurts. Ja, hat en zerlegt. Your units are under attack. Ready, sir. Ja, so, mir klappt das, ja. Ja, der schießt alle. Der hat die Hose, ja. Scheiße, wie mach ich das? Oder? Ja, der sieht mich gar nick, eh. Solang ich nick in den Radius eina renn, sieht er mich nick. Scheiß drauf. Gehn mer da ufi. Ja, da kann er mich gern haben. Scout reporting. Bissel auf Sie, die Herrschaften. As you ordered, sir. Gleich mit da her und der Sanitäter. Need medical assistance? Hinten noch. Hat er mich gesehen? Nick, oder? Er läuft schon mal. Ja, wo möcht er dann hin? Move, move! Kann er hinten um mich, oder? Geht schon. Oh, das is nicht gut. Opening fire! Your units are under attack. Keine Panik, der Sanitäter is da. Opening fire! Kill those Krauts! Lass die nicht! Get him! Help! Help! Open fire! Scheiße! Drei gestorben. Wobei, wir haben's gleich, oder? Let's find those Jerrys! Machine gunner at your service, sir. On the move, sir. On my way. Scout at your disposal, sir. Geht da rum, oder? Nein. Ich weiß ja gar nicht, soll ich sprengen oder grad einnehmen? Was sagt er dann? Scheiße. Sneak into position. Da noch drin. Wobei, hau noch weg. Ich weiß ja nicht. Kommt er raus? Nicht, oder? Kann er daheim. What's next, sir? Okay, Leute, ich schätze mal, wir haben's, oder? Was sagt dann da drin? Ja, die sind kaputt. Aha, sieh noch. Ja, sehen wir gleich. Let's go. Deckung. Lass die nicht! Victory is yours. Ja gut. Sieg auf ganzer Linie.